Perit tempus decreto promulgatum est ab Augusto Caesare, ut censeretur totus orbis, qui primus census habitus est Quirino praetore Syriae. Igitur cum omnes ad profitendum in suam quisque ciuvitatem proficiscerentur, adscendit etiam Iosepus ex Galilaia, ex Oppido Nazareta, in Iudaiam, in Davidis Oppidum, quae Bethlehema vocatur, quod esset ipse Davidi cae domus atque familiae, ut profiteretur una cum Maria desponsa Sibiux ore praegnante. Accidit autem ut dum illic sunt, illa exacto ad pariendum tempore, filium sum pareret primogenitum. Quem fasciis involvit et in praesepi reclinavit, quod eis in diversorio locus non esset. Erant pastores in eadem regione excubantes, et nocturnis vigilis ovile sum custodientes, quibus ecce Domini angelus adstitit, eosque Domini splendor circumfulsit, et magno timore perterritos, sic est angelus ad locutus. Ne timete, en nego vobis eni ingentem nuntio laetitiam, toti populo futuram, qui delicet vobis hodie natum esse servatorem, qui este Christus Dominus in oppido Davidis. Atque hoc vobis signum erit, invenietis infantem fascis in volutum, iacente in praesepi. Et repente extitit cum angelo caelestium copiarum multitudo, Deum laudantium, et ita dicentium. Gloria in supremis Deo, et in terra pax, erga homines benevolentia. Deinde ubi habeis discesserunt in caelum angeli, pastores illi cohortatis sunt invicem, ut Bethlehemam peterent, et viserent quid rei accidisset, quod Dominus sibi declarasset. Itaque celeriter profecti invenerunt Mariam et Iosepum, et iacente in praesepi infantem, quo viso praedicarunt quid sibi de puero illo dictum fuisset. A quod audierunt, ea mirati sunt, quae eis a pastoribus dicta sunt. Maria vero eas res omnes observabat, cum animo suo perpendens. Redierunt autem pastores Deum celebrantes atque collaudantes, propter ea omnia quae et audiverant, et quem ad modum eis praedictum fuerat, viderat.